Bismillahirrahmanirrahim. Sorry. Semua tuafawan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu huzzal law indana ma matu wa ma futilu. Liyaj'ala Allahu dzalika hasratan fi qulubihim. Wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'malu basir. Ya ayyuhalladzina amanu he eleng-eleng wong sing iman, sing persifatan iman. La takunu. Aja ana sira kabeh kalladzina kafaru, kaya wong-wong sing kafir, kaya prilakune wong sing kafir. Ayil munafiqina tegese ning ayat iki kaya wong munafik. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikun, lan padha ngucap sapa munafikun li ikhwanihi maring sejenise munafikin utawa sejenis kanca maksud. Fisani him tegese ing dalem tentang ikhwan ya, fisani ing dalem tingkah ikhwan atau keadaan ikhwan. Ida dorobuna likanemu nglakoni sapa ikhwan, safaru tegese nglakoni sapa ikhwan atau bagian sapa ikhwan fil ardi ing dalam bumi. Fama tu mongko padha mati sapa ikhwan, aw kanu utawa sapa ikhwan huzan iku padha perang, jamu huzin, fakuti mongko den pate sapa ikhwan. Ikhwan sing nggih ikhwan lugotan law kanu indana. Umpama ana sapa ikhwan indana ning sanding kita mamatu. Mongko mati sapa ikhwan wa makutilan ora den pateni ora terbunuh sapa ikhwan. Ela takulu tegese aja ngucap sira ayyuhal mukminun kaqaulihim kaya pengucape alladzina kafaru. Lihat Allah supaya gawe sapa Allah dari kalqaula dari ka mengkono-mengkono pengucapan dari kalqaula ing mengkono-mengkono pengucapan fi aqibati amrihim. Ing dalam tembe pungkasane urusane wong akeh. Allah gawe hasrotan ing ketunanan utawa ing siksa fi qulubi ing dalam atine al munafiqin. Wallahu ta'ala yuhyi nguripna sapa Allah yumitun matana sapa Allah. Falamna umum ora iso ngalang-alangi ane mati sang kematian apa kok udun apa ora melok perang to lungguh sangka perang. Wallahu ta'ala bima lan ora tak maluna kang lakoni sira kabeh kita iwal ya bima ya malun basirun dat sing mirsani fa jazi ku mongko males sapa wa kum sira kabeh bihi bima tak malun. Wala ing kulti temen den pateni sira kabeh fisabilillah fil jihad iki sing dalam perang. Au mutum to mati sira kabeh bidomil mim au mutum wa kasriha au mitum. Min mata ya mutu wa ya matu fa ya khofu mata ya mutu. Nak diwaca mutum berarti dianggap saking kaslifan mata ya mutu. Au mitum mata ya matu. Ai atakum tegese teko ing sira kabeh al mautu kematian fihi fil jihad. Kowe nak mati pas keadaan jihad, lama firatun. Yektene te pengapuranan kainatun kang tetep minawa disangi Allah lidunu bikum maring dosane sira kabeh. Rahmatun rahmat misangi Allah lakum maring sira kabeh ala dalika ing atase mungkon-mungkon kabeh. Wala mutelam kumat khuluhati sing dileboni lampu jawabul qasami dadi jawab lam taufi ahli qasam wa utawi jawab utawa maksudin si maudi wa utawi wala immutum utawa wala ingkutil tum satruse niku filing dalam panggunaan fiil iku mutada khobaru kang te khobar mutada iku khairun utai sing mbok alami kabeh ceke mati biasa cek mati terbunuh iku khairun luwe apik lima dibanding perkara semuna kang ngumpulna sapa kufar ta semuna kang ngumpulna sira kabeh menadinya kita iklan tak tasmaun wa ya ilan ya yasmaun. Wala immutum lan alikati sira kabeh lamu kosamin bil wajeni klan wajah loro wala immutum wala immitum au qutiltum utawa den pateni sira kabeh fil jihad ing dalem jihad au jihad kowe cek mati cek dipateni ujung-ujunge la ilallah yaktine muk maring Allah sarasan la ilal khairi ora kok maring liyane Allah tuhsyaruna den kiring sira kabeh fil akhiratil akhirat fa yajikum mongko males sapa Allah kum ing sira kabeh. Kula terangno lho kotriyen nggih. Mergo nase Quran niku disebut Quran Arabia. Terus kata tiang zalla aqdamul ulama. Keplesete ulama niku gara-gara kadang memahami Quran nganggo fikih syaratan. Piye wae Quran niku Quran Arabia. Quran sing Quranan Arabia. Bahasa Arab itu paling memungkinkan majer. Ini kula sukani mukadimah. Bahasa Arab itu paling memungkinkan apa? Majer. Majer itu zikrusya yang tidak semestinya.
bisa karena mujawarah dianggap konco. Utawa krul hal wa iradatil mahal. Jadi nyebut panggonane padahal sing milih iku barang. Terus tadi minta tial anhar. Sing milih ora banyune. Ora kaline. Terus jamake nahar. Nahar iku kali. Nahrun niku kali. Tapi ning Quran tajri minta tial anhar. Sing kaline milih ora ana kali kok milih. Sing milih iku banyu ning kali. Jadi itu milik lakil mahal tapi wira datil hal. Kata suat alil Korea. Kue takok desa takok ira iso jawab. Ahlal Korea. Ku paling bener ilmu Quran dalam. Nah, sekarang saiki praktekno. Ketika orang-orang munafik ning perang Uhud, iku disebut ikhwan. Karena wong mukmin. Padahal hakikat mereka sing munafik hakikatan ku kafir, sing mukmin hakikatan iku muslim. Tapi karena mujawarah, yang bertemanan, cara jamaah nggih bareng apa-apa bareng, disebut napa li ikhwanihim wa qalu li ikhwanihim. Jadi paling angel aku ora iso misale gawe mafhum, nak ngono munafik yo Islam, buktinya ambek umumnya disebut ikhwan. Tidak bisa begitu, iso wae nyebute lil mujawarah karena cara lahir bertemanan apa ikhwan. Tapi tidak ada jaminan kalau kualitas munafik sama dengan muslim atau mukmin. Itu paling angkat. Mana teman ini jalalan ngendikan kalladzina ayil munafikin wa qalu ikhwani. Padahal ikhwan di sini adalah orang-orang yang terbunuh dan mati di perang Uhud. Tentu ikhwan ini orang-orang mukmin saja. Tapi karena orang munafik itu satu rombongan, satu komunitas, satu perilaku sosial disebut ikhwan. Itu paling angel. Barang-barang ning Quran itu paling potensi begitu. Majaz mujawarah macam-macam. Ini termasuk ning ayat innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainakum. Ono wong munafik terbukti munafik tapi cara lahir kok teman kita, tetap kita harus menghormati. Kenapa harus menghormati? Karena cara lahir ikhwah. Buktinya asbabun nuzul innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainakum. Niku wong mukmin tukaran mbek munafik, boten wong mukmin tukaran mbek wong mukmin. Tapi ya Allah tetap di innamal mu'minuna ikhwah. Iku paling aneh. Mulane ketika Abdullah bin Ubay bin Salul wis doharoni fakuhu bin nasil Quran di ikhbari Jibril juga jelas-jelas Abdullah bin Ubay bin Salul munafik bin nasil Quran. Dia jelas bin nasil Quran nang karuan Nabi badhe salat untuk ngarepe kuburan dan jelas iku kuburane Abdullah bin Salul. Wis jelas kuburane dekne wong roh kabeh, mutawatir wong roh kabeh, sak Mekah sak Madinah roh kabeh. Ketika Nabi pun mulai badhe takbir untuk turun ayat wala tusahadim min humma ta'khadu wala takum ala qabr. Berarti sene kuburan ini kan jelas napa? Munafik. Tapi wasemono sebelum Abdul bin Ubay bin Salul itu mati dan berkali-kali Nabi istilahnya ngomentari Abdul bin Ubay itu semua sahabat usut. Ya Rasulullah biarkan kami yang membunuh, biarkan kami bunuh itu berkali-kali. Tapi Nabi kan apa dawuh Nabi? La aja. Izan yuqalu anna Muhammadan yaqtulu ashabah. Geman jamaah munafik. Kok udarane mateni kancaku dhewe. Karena wong kafir wong Jawa roe iku wong mukmin. Sehingga kalau Nabi membunuh akan dikomentari Muhammad yaqtulu napa ashabah. Muhammad mateni balane. Itu paling angel dalam pertemanan, dalam komunitas. Sebab itu wong kudu bangga mbek wong munafik, wong Islam sing kudu bangga. Saya ngekeno jamaah wong Islam. Sekali Anda mengadili, maka akan ada pembantaian yang dikeploki wong Jawa. Sampai dulur gengon, sak terus. Nggih, misalnya Nabi bantai Abdul bin Ubay sak balane, kali 300 wong munafik sing perang ke Uhud. Wis perang Uhud kalah, bariku nyembelih kancane. Itu paling aneh. Itu rata-rata yang alim mentoleransi konco fase, mentoleransi komunitas fase. Dia wis kadung disebut mukmin. Ya kadung disebut mukmin, tapi orang mukmin kadung disebut. Jadi disebut wa qalu li ikhwanihim fi sya'nihim. Jadi mukmin sing kudu sabilillah fi Uhudin. Iku dingendikane Allah disebut kancane wong munafik. Lagi lil mujawarah. Karena secara lahir mereka teman. Tapi kualitasnya ya beda. Itu paling angel dengan Quran. Dan itu biasa Quran pakai majaz mujawarah. Ya, sama nak kalau lani tenan iki udah apa Quran. Itu belago, itu roh sekian komunitas, sekian kejadian. Lagi malian bila Arabia. Nah, Imam Syafi'i ngotot sebagian memahami Quran ora bergantung fikih, bergantung bahasa Arab, mergo Quranan Arab. Nah, nek terima sampeyan wong Nabi mawon nate delingno pengira. Jadi
Nabi nanti rubik pangeran ngangge bahasa statistik, ngangge bahasa data. Ternyata mbak Allah dilingno iku bahasa Arab. Bahasa Arab itu ya bahasa Arab. Jadi ketika itu Nabi sangat berkilang munafik di sepuro. Dan berhubung ancamannya Allah itu hanya ngendikan intas taghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfirullahu lahum. Mat wong aku 116 ngendikan Allah. Umpama mbok jalukna sepuro ping 70, tetep ora sepuro. Nabi pertama itu masih nganggap angka 70 itu ya angka 70. Berarti tidak songo jenenge apa? 70. Akhirnya Nabi ngendikan, Nabi ngendikan sapa kau banget. Aku itu mau kon milah. Jadi dua alasan. Nabi tong pulau bener sakit kecil tak tambahi gampil toh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu lucu. Jadi Nabi sendiri itu saking yakinin Allah Rahman dan beliau sendiri Rahim. Itu masih nego. Kalau 70 tidak bisa ya tak tambahi. Wasa aziduhu alas sab'in. Tak tambahi istighfar kula kudu ben wong munafik di sepuro. Akhirnya Allah ngendikan istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfirullahu lahum. Ora urusan 70, maksudnya coba jalur sepuro aja ora tak sepuro. Jadi orang Jawa gedeng mbok rene pun tidak jarang. Ora tak sepuro, tidak jarang ya ora ono maknane. Suwida ya ora ono makna. Di sini ini dibutuhkan penjaga ulama. Kowe ora iso jaga Quranmu apa kok. Piye wae nak umpama ora ono wong sing paham majas, iku Quran ketok salah. Ya jatuh gampang. Ada orang tidak paham majas, kemudian ngartikan masalul ladiyan unfikuna amwalum fi sabilillah zalika masali habbatin ambadat sama sanabila fi kulli sumbulatin ma'atu habbat. Terus mbok hitung. Iki orang nganti 7, aku dipari kok. Omong 6 mau 5. Fi kulli sumbulatin ma'atu habbat. Tak hitung bijine ya ora ono apa? 1. Terus kowe yakin ora ono apa? Salah edan. Karena itu tadi bahasa tapa sanabil ya tidak mengikat. Mi'atu habba tidak mengikat, itu hanya kinayah kasroh bahwa betapa gemah ripahnya sampai tanduran begitu digambar roh sapa sanabil mi'atu habba. Memang kita harus hafal lafaznya misalnya ambatat asana bila bismillahirrahmanirrahim mi'atu habba itu ya bagian dari jago Quran tapi lafaz itu ketika Anda terjemah dan Anda yakini Quran ragu orang ngono buat tes selatan mi'atu habba orang arah sama apa itu mana omong kosong Quran dijoko hafid tok omong kosong. Dijoko ngalim tok apal Quran yo omong kosong. Berarti Quran wae. Tapi nek joko Quran sejati itu butuh sekian perangkat. Ya karena tadi ikhwan ya tidak menjamin niatu khafa ya tidak menjamin adat. Tidak menjamin apa? Adat. Orang tahu semua, orang Quranan Arabian, orang Arab pun tahu kalau duduk perkaranya tidak sapasana bu. Ainus safi ya tidak mi'atu sabah ainul mi'ah. Itu hanya kinayatun adil kasar. Ya tapi masalahnya Quran min awali hatta akhiri pemakaian itu banyak sekali. Kita menyebut adat di ini ya apa enggak? Ya, itu yang masalah kan? Apa? Yang masalah. Makanya terus dibutuhkan ilmu usul fiqh itu seperti itu. Nah, gue rata film ora paham. Nah, ini kalau daerah paham itu ya enak. Ana segeman ulama ku malas. Ramu nanjenan ngene. Ora ana wong sing iso jaga Quran kaya wong hafal Quran dan ulama. Wis kudu lur wong hafal Quran dan ulama. Tapi setelah itu dia butuh orang banyak, termasuk butuh kue-kue karena gue siar, gue apa? Siar. Jadi nak ilmuwan ning laboratorium pokoknya cukup neliti obat iki ngene. Wanti bu tak ora iso ngomong, ilmuwan jangan paham ya, ilmuwan tidak ada kok. Tapi dia yang merumuskan obat protokol ngene budget ini. Tapi untuk laris butuh SPC, butuh maklar sing iklano ning ndi. Kalau gunane kabeh ora penemu obat. Tapi mau ilmuwan tok, obat ini tidak menasional. Tapi nak maklar kon ge obat, wah obat gede kabeh. Ilmu kaya ngene kok, ulama ilmuwan sing sinau, sing ngramekno ilmu balik. Sing ngramekno napa? Tapi kan balik kok kon mikir. Oh, ikhwan kok kenapa? Mikir. Fatwa bulat, nak cara fatwa. Tapi ilmuwan ulama sing neliti kitab-kitab ora usah kon dadi mubalik. Ilmuwan laboratorium ora usah kon kundangan, ora usah kon pidato. Kok laboratorium rusak. Yang salah rumus kok apa? Salah rumus gak kenapa. Di kimia salah rumus. Saiki wong salah kaprah, ulama e kon ramah. Kiai dudang ra gelem. Saiki ilmuwan undang, ilmuwan nuklir dudang. Menara enggak ada ulama mesti produk jahat sirondo karena cara berpikir beda. Wong kula nak maca Quran misalnya ngeten, ini contoh sing kula alami piyambak.
misalnya fa inna wa yudillu atau fa inna wa yahdi. Itu kadang ada satu kesenangan tertentu. Wah, ini hidayat ke Allah. Nah, ngono rasa satu goni kira, satu goni ulama. Nah, wae wong untuk hidayat. Tapi kadang ada syarat. Misalnya wa inilah ghafaru liman taba wa amana wa asihan sumah taba. Bahwa untuk tobat diterima itu harus wa inilah ghafaru liman taba. Kita taba wa amana. Jika masih ada syarat wa amilah sholihan. Sama-sama satu fakta. Makanya dalam ilmu sufi, ini yang saya alami dan saya pastikan ini ada referensinya. Saya tidak ragu sama sekali. Saya pastikan ada referensi. Anda harus setuju. Karena ini urusan iman. Sekarang tuh tobat penting apa enggak? Kata orang-orang hakikat, tobat itu tidak penting. Bahkan orang-orang hakikat bilang, andai kan tobat pintu saya, pasti saya tolak. Karena saya ada butuh tobat. Karena tobat itu khairu wabiya, tobat itu tidak Allah. Itu orang-orang yang usul, yang tok hakikat pada titik ekstrim sampai begitu. Dan itu ngawur sekali. Tapi benar sekali. Jadi ngawur sekali, tapi ya benar sekali. Dia punya bukti sejarah. Buktinya begini. Umar ketika dia itu istighfar teror. Enggak kan? Dia pertama dapat hidayah justru ketika kepengen banting adik jenis Fatimah ketika baca surat Toha. Wasin loh mata ini saja. Hamzah. Khalid loh hidayah pas perang Uhud. Pas membantu orang Islam. Umpama syarat hidayah tobat sih. Berarti Khalid istighfar sih. Kalau itu jadi wali itu baru kayak dia meremani Sunan Bonang. Orang mondok, yang mondok mesti jadi wali, dia kenalan lewat mereman, malah jadi anggota apa? Lalu ini yang penting masih atuh apa tobat? Masih atuh. Jadi yang saya katakan, saya pastikan omongan ini benar, tapi ngawur. Bagaimana mungkin ada bilang tobat tidak penting kan? Tapi kena nyarat no tobat, syarat sahih ibadah butuh tobat keliru. Umar untuk hidayat biidrokillah. Waktu itu hidayatillah. Mulane wa yaghfiru ma duna dzalika lima ya, seorang lima yatub atau lima yastaghfir. Lah kan tahu mau Quran koyo aku. Jadi wa yaghfiru dzalika lima ya, saya sama kono sing dikersakno. Oh. Ono maksiat justru pasti akan wiridan. Akan wiridan hafid malah maksiat. Man kepengen seneng hafid. Saya sing preman kepengen iki duit hafid untuk duit kok preman. Untuk hidayah tinggi. Yo sing akeh. Sing timbul ganjaran sing akeh kan ora ono Quran dikai untuk ganjaran. Ayo lucu kan? Sing ora pati saleh untuk ganjaran, sing saleh untuk duit. Ora apa-apa. Maksudnya iki cerita. Jadi waya firu maduna dalika lima yasa. Berarti awale tobat itu masih atuh. Berarti sing butuhno rahmatullah apa tobat? Rahmatullah. Lah nek ngono maknane tobat wajib ku tobat dengan makna rahmatullah itu kita wajib mendapatkan itu. Ora kok tobat sing syarat iku kudu samene kudu fartoha rahmatuk ngulon sila. Lah nek ngono Umar to hidayah agak mungkin. Waktu itu hidayah agak mungkin. Carane sila ya ora. Carane ora wong untuk hidayah khina kufri. Iku paling angel ngaji ning gone kelas-kelas ilmu ning Quran. Jadi Allah kadang ngendikan. Makanya Jalalain itu kadang umat hak, kadang umat syariat. Dan itu sah saja karena dia ulama. Makanya wa firu maduna dzalika malayasa. Sampeyan kok delok ning majasa tengene Jalalain nak cek dene istighfar cek ora. Ngai ya. Lho nggih cek dene istighfar cek ora. Lho soal kok kowe wajib istighfar itu urusan ubudiyah, urusan mosok di pangeran. Tapi kena nyongko istighfaran sing didadekno di sepuro pengiran kuwi nabakno sejarah Wahsi Umar Kalijogo piro pirang-pirang untuk hidayah. Min ghairi syarti safil istighfar tanpa syarat istighfar. Iku paling aneh. Ya kudu setuju kudu penting. Nah kok lapat ning Quran di lumaya sawah di masa ya kira-kira duduk perkarane kowe ora ana gunane dadi kiai ora ana gunane dadi ulama tetep hidayah itu maya sampe mai ya. Kadang wong nak rotong usul malah keberatan. Maka kekersane Allah terus gunane tobat, piye gunane dakwah piye? Ya gunane dakwah nek iki bedatok entuk dhuwit kok malah bantah. Kadane mau kakek kan malah bantah. Yo gunane dakwah nuruti perintah pangeran. Kados mulangate nuruti perintah pangeran. Banyak wong alim kon mulang. Tapi ora sambayangno wong dadi paham iki sing ngaji tetep ora paham. Ya sama, ya ora betul. Lah nanti dia ngaji paham kayak ngalim kayak aku. Aneh-aneh. Lah iku paling anyel. Jadi
Artinya kalau Allah ngendikan tuh dan memang disengaja, memang faktanya begitu. Mulane ning gone hikam diterangno ana makom sing ditarik pengiran. Maksud memang ditarik pengiran. Ana makom yang memang butuh ikhtiar. Sale wasi ilahi mayuni man anab. Kadang Quran ngendikan man anab. Jadi dia punya niat kembali ke Tuhan. Jadi butuh ikhtiar. Ada orang yang memang diambil. Lah repote para nabi ilmune memang diambil Tuhan. Memang enggak tahu sama sekali semua umi. Enggak hanya Nabi Muhammad sebenarnya umi, cuma Nabi itu umi. Makanya rata-rata nabi nak pengeran ngudat nabi wa ma kunta tarju ayul qailekal kitabu illa rahmatan lil. Kowe udah tahu nama cilem cita-cita jadi nabi ayo. Iya, pasti udah tahu mas cilem cita-cita jadi nabi. Wa ma kunta tarju ayul qailekal tahu arep jadi nabi. Nabi ora tahu. Ngerti-ngerti jadi kon mau ora apa. Orang malaikat Jibril dari malaikat mati nganti kewetan. Saya uang boleh cilik benda tiga, lagi malah pangeran tersinggung. Wes ngono bayangno dadi kiai wis kondang. Pewaris pidane populer duwike. Ini semari tambah ada rahmat. Habis no pangeran. Oh, itu pikir atau mereka pikirannya itu dadi kiai ku mulya duwike. Wayo gampang. Lewong nabi dadi nabi ora Makanya ketika Nabi tiap punya ilmiah mesti tunda-tunda pengiran, tapi tunda-tunda tapi gue sunnah, gue tradisi. Ngomong alim alama rata-rata cilik basariah sekali. Kalau memang milih wong alim rata-rata dari orang yang mulai kecil itu basariah sekali. Tidak punya cita-cita jadi kiai, tidak punya cita-cita jadi ulama. Karena ini urusan nafsu, sekali berkeinginan tuh. Jadi malah pengiran ngeleng Nabi misalnya wama kunta bijani bil urbi qadaina ila musal amr wama kunta minasyahidin. Mat ke udah. Jadi ketika Nabi cerita Nabi Musa itu asik betul. Musa itu kepelayu sangka Firaun, kepelayu ketemu Nabi Syuaib, ketemu putrinya loro, macam-macam akhirnya dirabekno. Kadang dirabekno melakukan perjalanan ke Mesir, kepengen pembebasan bangsa Bani Israil. Itu pengiran ngeleng tapi ada iso iku mat, apa pas iku kowe nginceng. Apa kowe roh? Ndak kowe roh dhewe nek sapa? Cerita. Udah leng nabe pengen roh. Ya mergo kabeh iku mergo wahyu sangka. Ada sampai disebut wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyan tatlu alaihim. Yen kowe pas iku ya ora wong Madyan. Kowe ya ora suat, ya ora dulure suat. Ana kejadian iku iso cerita. Nah, mengenai kabeh wahyu niku ora tanpa ikhtiar. Itu juga ilham, kewalian tanpa ikhtiar. Ingin menjadi wali tak jamin ora bakal wali. Iya, men 100% ora bakal apa? Wali. Nah, ketemu jin yo. Mergo syaratnya iku kudu ikhlas. Syarat ikhlas iku ora duwe fadzun nafsi. Ngene kan Nabi dereng wa ma kunta bijani gorbi dibolak-balik wa ma kunta tarbilaikal kita. Nabi ora ada. Kira-kira memahami Quran yang ngono. Pahamilah mbek ati sing fitri, ati sing suci. Paham? Mane memahami Quran iki sanad ulama-ulama sing suci sing enggak banyak kepentingan. Mana kula ndonga, rino wengi kula ndonga ora kepengin terus nggih pengen populer. Nak wong liya ditetir di pondok gede mantap ya kepen. Kudu nyekseni iku tanpa hasad. Kudu nyekseni iku tanpa hasad. Rahmat ya pengen. Tapi kowe tok dangno dadi gede kula piyambak mboten. Oh, sampai ngaji wae ora roh, cara bubar ora nyesal. Ngaji malah ngel-ngel wong. Wong kipra ini kok teko gak ada. Masalah hidayah itu rata jutar-junan, awang ngersakno ya dika. Jutar-junan, ora istidat. Mane dadi akidah sinar walam takun nubuwatun muktasabah. Walau raqa fil khairi ala aqaba. Pada kafayuti liman yasa ujalla wa huwa ribul minan ora ono nubuat iku. Sampeyan delok tirakat kanjeng Nabi wis Abdul Qadir habis. Nggih betul. Wah, habis. Lalu tirakat mani godhong tahunan. Nabi gua cek sangu. Wong roh kabeh sejarah Nabi ku izan gua kira cek bontot. Wali-wali ne. Lah cara umpama kenabian liwat ikhtiar, luwih Nabi si Abdul Qadir. Luwih Nabi wong sing rawat. Tapi masalahnya Nabi walam tabatun muktasab. Walau raqo fil khairi ala qabbu apike sudul langit tak ora ngersakno dadi Nabi ya. Lah ya umpama delok tirakat-tirakatan Nabi Muhammad bisa Abdul Qadir seru. Terus Abdul Qadir.
Nabi ku teng Gua Hira iku cek botok. Santai mulai dikirim. Ramlan niru sing iku. Ya saya enggak kalau begitu apa? Terus pas itu foto pitik. Oh Nabi aku dikirim normal lah napa? Normal. Ini buatin guyon tenan. Guyon gue cek luwih ilmiah timbang tenanan. Tenanan bila ilmin napa? Bila ilmin. Jadi tenanane gue nutupi bodoh nih, paham nggak? Kadang nyono ngomong hati-hati, tapi gue nutupi apa? Bodoh. Tidak ketara bodoh. Astagfirullah, kalau ngeten iki. Namun saya ngomong-ngomongane keliru, obi. Eling-eling terus masalah yuhyi wa yumit fa'il nang Allah Subhanahu wa taala. Ko umpama ana fa'il ila Allah, niku batal Al-Qur'an. Kula nate neliti itu berkali-kali. Sampai kula niku mboten nyangka nek kula dadi wong. Ketemu pakar-pakar sosiolog, mulai profesor sampai yang dokter, sampai yang orientalis, sampai yang tidak bertuhan. Ketika dia tanya saya, apa Pak Bak Mujizan ketika cerita manusia itu dari kecil lemah, terus kuat, kecil lagi, lemah lagi. Misalnya ayat-ayat misalnya Allah alladzi khalaqakum min dhafin, tsumma ja'ala min ba'di dhafin, tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafin. Itu apa hebatnya? Orang tahu semua kan kalau baru lahir itu lemah, itu agak kuat lagi, terus tua lemah. Terus saja, itu tadi. Umpama domir sa'an itu hilang ning Quran, itu batal Al-Quran. Quran itu selalu gunane kabeh, nak domir sa'an itu hilang. Sebab orang yang paling dohir sekalipun, Allah menyertakan fa'il Allah. Allah lah yang menjadikan kamu kecil. Allah lah yang menjadikan kamu kecil itu lemah. Allah lah yang setelah lemah kamu itu kuat. Allah lah yang menjadikan kamu setelah kuat lemah. Ini penting, fa'il yuhyi wa yumit ya penting. Kalau tidak ada fa'il berarti kan wajar Pak. Apa hebatnya Quran ketika bicara orang mati dan hidup, wong kai-kai ya roh, lonte ya roh, bajingan ya roh, nak wong baru urip mati, bercilik, gede, berkuat, lemah. Tapi kata kuncinya itu di fa'il. Memang Allah yang menjadikan itu. Makanya kalau ditanya orang orientalis saya ditanya, loh, orang mati dan hidup itu kan jelas Bapak. Iya jelas, tapi masalahnya tetap Allah. Allah yang mematikan, Allah yang menghidupkan. Kalau ada yang menentukan, sekarang coba kamu mati kalau bisa. Santai nih. Kekuatannya dikata Allah dan itu hebatnya Quran. Kenapa lo Quran nggak tahu ngerasanya? Jadi Allah barang yang jelas sekalipun gak ninggalno dhamir Allah. Loh, cilik tetap ngaku fa'il Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Tetap disebut fa'il yuhyi wa yumiit. Andai kan hanya dibicarakan kehidupan dan kematian tanpa Allah, maka ada kejanggalan khas tauhid. Lah wong sosiolog, wong PKI, wong komunis macam-macam, itu membuat lafaz Allah hidup dan mati itu biasa, senang dan susah itu biasa. Kalau Quran tidak, barang paling lahir sekalipun, susah senang lah barang paling jelas. Itu tetap wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Nah ini pentingnya apa? Kenapa disebut Allah? Buktinya kita tidak bisa kan. Soalnya lagi susah. Bojomu amuk, duit radio, dan jatuh tempo. Kalau kamu yang menentukan ikhtiar, kamu senang sekarang. Terpraiso kan? Begitu juga kalau lagi senang apa nyate ya, sebenarnya tabrakan. Berarti yang penting kata sosialnya arwahnya. Kata Allah. Muntajat Quran min awali kata akhir. Tidak ada barang sejelas apapun kecuali redaksi Quran libatno kata Allah. Yaitu syirikat makna domir syan. Hakikat Quran itu namun domir syan. Itu domir sing bali ning Allah. Nah disebut fa'alam annahu la ilaha illallah. Saya itu wong maknane anggo teori sosiologi. Wah, itu rusak ron bedane mbek komunis. Iku mau ngomong wong ana hidup, ana mati, ana seneng, ana susah. Dene ora ngono, seneng no. Apa sing bisa? Dengan demikian kita tahu pas kene seneng lah kadang ra kesampean. Nggih, oke iso. Sale wis saiki sing ngaji ning ben seneng jajal seneng saiki. Wis turu wa min ayatihi manamukum. Karwan turu barang biasa dilakoni Bani Adam Quran wa min ayatihi manamukum. Nah iki tes ono sing ben turu ya langsung apa? Turu. Nah iso. Ayo mari iku nak. Iku wa min ayatihi. Iku paling angel. Mane lafaz-lafaz. Ya begitu juga hidayat. Hidayat itu fa'ile ning Allah. Ya di yudil kabeh fa'ile Allah. Urip mati yuhyi. Lah lewat domir sa'an iki wong terus dadi wae. Usribat makna domir sa'an. Usribat itu syaraf. Syaraf wis menyatu. Ciri utama wong apik itu domir sa'an wis menyatu ning awake. Kabeh kersane. Dek gelem ngaji aku ya kersane.
Mung ora roh ilmu penting apa ora roh. Lucu-lucu kepengen apa? Ngaji. Ngaji ora roh gunane pancet ae. Allah sing ngersakno ya tetep ae. Iku jadi maknane syaraf itu wis menyatu. Malah disebut kaum Nabi Musa harus menyatu wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Wis oleh seneng peti napa? Menyatu. Ana cara ilmu hakikat itu nak darani syaraf ben tahura syaraf. Ngombene wis akeh. Mane kok Abdul Qadir Jilani ya Hasan Sadali nak ngendikan syarif tu min sabur. Dan aku wis ngombe pitung apa segoro. Dadi syaraf. Lah wong-wong sing wis seneng pangeran tenan disebut fa usyribat makna dhamiris syani. Dadi dhamir sak nyatu ning atine. Dadi ora tau dekne ro ikhtiar. Di duwe ora roh, di duwe ora roh, senengi wong ora roh, ora senengi karena ya semua anane mau dhamir apa? Syani. Senengi wong urip. Kok dadak kepikiran nyangoni hormat. Digedingi kowe nek ra mudan untuk ganjaran. Lho kowe disenengi wong ra ngopahi. Iku disebut elek wa idarum bitahiyatin fahayu bi ahsana minha aur. Nek digedingi wong modal sabar untuk ganjaran. Kowe nek lagi rukun mbek bojo nyenengno dadak nukono bakso ning Indomaret. Nek lagi kono gedeng ngamuk mutan kok ganjaran. Enak digedingi wis senengi. Enak digedingi. Tapi wong ora siap, wong apa? Ora niku nafsu, napa? Artinya pangeran ngendikan itu cek sarun cek khairun itu uji. Jadi pangeran wae. Nah ngono ora ono barang elek kan. Jadi disebut kanjeng Nabi ajaban di amril mukmini inna amrahu kullahu khairun. Wong mukmin wae terus. In asobal ni'mah fa kana khairan. Wa in asobatu darra sabara ya fa kana khairan. Lagi rukun mbek bojo sanggep asik syukur untuk bakso. Lagi tuh kabar ganjaran. Tapi wong kok milah rukun. Padahal modal rukun apa? Wah, mulai dari Imam Syafi'i kan wong kok ngapiki kuwe malah menjara kuwe. Iya ta. Misale kula ketemu kajiruan ning dalan go mobil ayo bareng. Repot. Mandene gedeng aku tinggal panas. Jadi baru kayak orang tenang ora bakal nyileh mobil, gak bakal luka. Karena dari Imam Syafi'i ngendikan waman asa ilaika faqat atlaqa. Wong kok ngel kowe iku bebasno kowe. Ana wong gedeng kowe utang kowe. Ana wong gedeng kowe ngundang kowe ngel-ngelo. Ora ono bebas. Ya iku wong nek usul ngene, donya ngene. Sing seneng ya disyukuri, sing gedeng disyukuri. Lane urip khurun, wis apa? Khurun. Wis pak usribat mana donya. Iku hafid nek ora tau usribat. Wis usribat makna al-fulu. Dadi nek duwe ya ayo ora duwe. Kana dhewe sak, kana apa? Kana dhewe apa? Sanda bersani maksud ya annahu karena Quran juga antik, berkali-kali menggambarkan dipakai. Qul huwa Allahu ahad. Menyebut huwa itu ada kata Allah huwa. Qul huwa Allah. Huwa kan dua meta kan. Kami kata apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kami lewat ngaji niki yuhi wa yumi itu punya tekanan. Yuhi nguripno sapa Allah. Wa yumi itu lan matekno sapa Allah. Sekali Anda tidak menganalisis pakai dhamir sa'an, maka kamu akan darat saya urip itu ana oksigen. Kudu sehat. Anda akan jaga saat orang di kuburan carane urip piye. Paham nggih? Tapi nek kowe muni sing uripno Allah, ning kandungane ibu, anggere Allah sik ana ya, tetep Allah kan. Semakin Anda mengunsurkan sebab kehidupan dan tidak melibatkan Allah, lha iku mulai dari komunis PKI. Karena Anda akan janggal saat menjadi turogan, jadi lemah kok iso. Tapi sekali dari awal Anda mengisnatkan Allah, selesai kan? Jadi lemah karuan tahu ono. Zaman sangka Adam ora ana wae Allah iki sapa meneh sing tahu. Ya iku logikane pengen. Disebut apa? Wa wallazi yabda'ul khalq tsumma yu'idu wa huwa ahwanu. Tapi sekali Allah tidak kamu sebut, Anda akan janggal kan? Karena untuk hidup itu syaratnya sehat, oksigen, jantung sehat macam-macam. Ketika ada di lemah, piye carane urip? Akhirnya dia janggal kayak wong kafir. Aidza kunna idzamau warfatan inna lama usunan apa khalqan. Tapi nek kowe nyebut Allah minal Adam, kayak Sidina Ali nak debat dengan komunis bukan masyhur ini. Ketika orang komunis ditanya, ya sudah, hidup kamu terserah kamu karena kamu yang menentukan. Iya Ali, aku yang punya hidup yang menentukan. Jadi Ali takut. Zaman kira wujud, sehingga pengen ujug-ujug wujud, kape sobo. Wujud itu mah diwingi, sebar lahir. Jadi aku kape sobo. Zaman kira wujud itu kape sobo. Terus maya itu mati kok mati, kape sobo.
Ini nanti ini sing mentono kan waya mati, mau mati ya, kan? Mau loro ya, loro. Nyatane waya loro, waya mati. Kok sampeyan ini waya utange akeh, utang. Padahal karepe ra gelem kan? Nyatane tambah akeh wae. Lah iku jenenge domesan. Lah iku sirine Quran. Dadi kula neliti Quran min awali hatta akhirih. Iku mbok langsung jelas sekalipun. Mbok fenomena paling zahir sekalipun itu mesti ngelibatno kata Allah. Anak wong komunis kan enggak senang susah biasa. Punya biasa. Nah Quran ra ono. Mbok barang kira tetep wa annahu adhaka wa aska wa annahu amata wa ahya. Jadi barang sing jelas-jelas wa annahu khalaqa zawjaini dzakara wal sing gawe lanang wedok. Lha berhubung Allah sing gawe ya terserah nek opo gawe wantu tak gawe tanpa kelamin wong kata kuncine ning Allah. Paham ge? Tapi sekali lah kok buang terus mengklasifikasi manusia ada lanang wedok. Kalau jenis wantu sing aneh-aneh bayi siam kuwi bingung kan? Tapi ketika dunia tetap Allah, cek model piye wae kan? Ya kono karepe kan selesai kan. Lha iku Quran tadi ini dadi lafaz apa hal paling lahir sekalipun di tetep ana lafaz apa ana domir rusak. Wa kata wa annahu wa amata wa ahya wa annahu wa ini wa annahu wa aghna wa aghna wa annahu wa rafisyir. Sampai itu domir sekalipun disebut kabeh. Wa annahu ahlaka adanil ulama tafama apa terus. Padahal tanpa Allah pun ya rusak. Makanya orang-orang yang menyerang Islam seperti kasus-kasus sekarang di Barat, sampai nanti teng Twitter. Mbok kaum Ad dibinasakan Tuhan ya tetap musnah. Beruang mati, tua tak mati deh. Nah kamu jangan sampai jadi orang komunis kayak begitu. Loh iya kan? Andai kan kaum Ad udah dibinasakan Allah, sekarang binasa kan karena umur kan? Tapi ngoniku komunis itu, PKI. Tetap kita yakin wa annahu ahlaka adan itu sing mari hancur adalah kersane. Gak pentingnya nyebut Allah karena Allah nanti bisa membangkitkan lagi. Buktinya wong ning swarga materinya sama ya orang ini juga iso abadi selalu. Lho umpama abadi kita nganggo materi kita tentu jiwa kita iku ora pantes abadi karena materi kita materi sing profan sing gak mungkin apa abadi. Wes iso abadi ning swarga lah sama apa? Apa Anda punya materi yang abadi ndak kan? Karena kersane Allah. Dan ngono kaum piye mati ya kersane Allah. Sekarang berpandangan sosiologi komunis maka akan bilang buat rasa dirusak pangeran lah yo musnah. Itu mengenai tetap hujjatullah fi ardi tetap ulama. Mengenai dari Siti Ali ulama sing urip tak dongakno nganti kiamat karena li Allah tabtulah hujjatullah fi ardi. Supaya hujjah Allah ora batal ning bumi. Sekali nangis wa syauqah ila ru'yati mau kepengin roh mereka. Terus apa-apa Abdul Qadir kabundut, Imam Asim kabundut, Imam Nawawi kabundut. Sing jogo tetep sing ulama sing jogo. Sing kudu kecangkeman kudu ngomong terus. Mane kula nu termasuk ulama sing jarang mati wong mati. Pikiran kula mereka yang hormati hai saya, aku sing kangelan urip. Ini bukan urusan sombong pancen ngoten, kabeh ulama sepakat. Wali-wali sing kapundhut sakit sing jek urip. Nerang ora jelas-jelas reko. Lho mereka wis warga. Saiki wali, wong ora pati percaya ulama sing urip mergo ana hasude ana drengki. Terus mau golek kuburan nyekeli patok. Patok wis iso ngati, iso mulang. Iku apa go drengki, lha kowe pakuan lho apa go apa? Ora siap dadi murid ulama urip mergo kuwatir masalah. Siap dadi muridé Pak. Ya kok ora takoki isae wong mati piro, isae wong. Dadi biar kadang-kadang ae, nek jan ke waras tenan luwih dekat sama anak ulama sing cek urip. Meskipun nanti ulamanya kena etikal harus ikhlas oleh Toma. Para ulama gampang ngerti ulama kira-kira umat kira-kira betoma apa? Gawe perkumpulan perkirian agak Toma. Jadi Toma ya apa nih, no? Tapi itu penting kalau ngomong ini. Mereka saat ini wong salah kaprah. Frekuensi ziarah ulama urip itu sering. Memang ulama mati wes gak mungkin salah. Ya orang mungkin suul khotimah. Tapi ada porsinya yang mau mati haito. Tapi nak ngaji tapi ulama sing ngomong urip. Mana Sayyidina Ali aku masyhur sama dokter di semua kitab. Termasuk tentang Khilyatul Auliya. Sayyidina Ali nak ndongakno ulama sing urip mati-mati ya. Wa syauqa ila ru'yati. Kula Sayyidina Ali duwe kepentingan sik rupa-rupane aja sampai hujjatullah iku batal. Hujjatullah apa? Batal. Li Allah tabtulah hujjatullah fi ardi. Ya seperti saya ngalami banyak orang komunis. Padahal orang mati hidup itu kan biasa. Ngapain Quran bicarakan itu? Orang kecil lemah terus kuat lemah lagi itu kan biasa. Terus indahnya di mana? Saya menjelaskan indahnya itu di kata Allah bahwa kejadian itu bukan murni hukum alam tapi ada campur tangan Allah.
Andai kan itu hukum alam, maka begini-begini. Kita baru sadar. Ya itu penting, itu hujatullah. Makanya saya belum nanti kan anak hujatullah di ardi. Aku itu hujatullah, karena dia bisa menjelaskan hujatullah. Jadi uang itu di wali kutub, wali abdal biyai. Wali tenan ya wali nujaba, ya nujaba ya atau wali sing cerdas. Dia hanya punya kepentingan supaya hujatullah itu tidak. Ada uang orang alim menjadi wali. Yang ada sing suwanate dia itu markai orang wali. Wah tak jamin gento ngawur. Nak pancen niat wali tenan cita-citane ilahi kalimatillah. Piye supaya jelasno posisi Allah itu penting. Itu lah sing nerangno penting Allah. Sama semen ape mati lah sampai itu kok mati ya. Itu ora urusane pengen. Nanti ijazah pengen. Ane wong ape mati kemudian Allah itu ya tadi. Supaya kamu tidak putus asa terhadap kehidupan berikutnya. Sekali Anda eling awak dhewe kaya-kaya ning akhir, tapi kena eling Allah. Wong sangka Adam wae iso, nggih sangka Adam wae iso. Zaman kita ada saja tanpa materi dari nol aja bisa. Apalagi di satu angka 2, lebih bisa. Terus disebut napa wong kon ngeling-eling wa it antum ajinatun fi butuni ummatikum huwa ansa'akum minal ta'amarakum. Itu macam-macam. Kalau wong ngelingno wong termasuk delingno wa it antum ajinatun fi butuni ummatikum. Zaman kue urip ngene iki, barang wis iso istimewa, ambekan kudu nganggo oksigen kudune udara sing segar gak kena polusi. Polisi mbahmu ya pancen sekarang ada oksigen kita butuhkan ya karena hukum Allah, bukan karena hukumnya oksigen. Nah saiki Allah gawe manusa ning dadi janin. Janin niku oleh ngatur sirkulasi oksigene pengira. Ayo mboke ning kolam renang. Wis ning jero ana air ketu kadang mboke sik renang. Kok urip? Padahal wis ana nyawa. Yo iso mangan. Mau butuh gigi. Artinya Allah punya atur kehidupan apa aja. Kira-kira ini kuburan gambarannya. Lah lucunya ketika manusia bisa ikhtiar jadi bodoh. Seakan-akan urip syaratnya kudu oksigennya. Tekanan darah ini, kadar gula ini. Ya itu sah saja secara ilmiah. Ketika kamu bilang itu hukumnya Allah, paham ya? Ketika Anda bilang itu hukum alam, maka tanggal berikutnya terhadap kehidupan berikutnya. Paham ya? Nah itu masalah, nah itu pentingnya amata wahya atau yuhi wa yuhi tetap ngelibatno domir. Oh, lah itu jenenge domir sah. Mulane wali sejati sing fa usribat makna domir sah. Wis sarok, wis menyatu be awake ora bela-bela wah jumlahe gegere ora karuan. Wis usribat napa? Lah usribat itu resikonya jadi gak nyebut. Lah akhirnya ulama atau wiridan. Orang gak wis usribat jadi curiga. Wadah sini ulama wiridan perkara wis napa usribat. Kalau sholat sunat sampean tenang. Ora tahu usribat perkara sunat napa? Usribat. Itu kira gua ulama tenan buat sidat kurubu. Mengenai lingi Allah malah larang. Kok panik tenang? Enggak tahu panik. Mengenai buat saya yo tenang. 2000 ya, Pak? Tenang. Langsung ulama tenan sing pun usul ngene iku. Allah nazala ahsanal hadisi kita mutasyabih marita wa sya'irun min hujuludil ladina khshawna rabbah. Disebut Allah wis bergigit wis gak uningan. Banyak dulu lama mau Quran atau khatam 5 ayat pinsang 5 ayat gue tenang nggak tahu syair minhu dulu lagi nak saudara tenang mau coba rawai apa tenang tarik suku mau ketinggi ya kena itu sing gosi mau dukung ya kena Quran sing asli itu sing tak syair dulu minhu dulu mau kalau sering diprotes tapi gosi arti Quranku sing asli suwe redaksine pangeran. Iku redaksine wong akeh. Lah iya, ada semaan kudu mbok dukung. Piye iku sih? Tapi Quran sing ngene iku ora Quran sing disifati taqwa syairu min hujulul ladina khshawna rabbah. Ya kada kowe, mukhatabah dhewe. Tahu taksairu tau. Taksairu nganti mengker. Dadi ibarate jeruk iku wis meh tuwek meh, wis ceplok. Jadi mengker taksair. Makanya jarang ulama baca Quran jarang. Rata-rata ya karena taksir, ya baca tapi karena taksir. Tapi dia tahu amat wahya. Ini pasti di domir saatnya. Yuhyi wa yumi dia di domir apa? Sampai wa annahu huwa adhaka wa annahu lan satamne Allah wa adhaka sing maringi guyu. Wa aslan sing maringi. Karena ya itu di luar kendali kita. Kalau kangen bojo bayangno sebelum mulai pas ngamuk.
Pas kowe guting boten bojo pas mulai pas apian kan ora iso ditebak. Ora iso napa? Ditebak. Ya Allah piyambak sing biasa. Beli barang ora wedhus malah seneng. Lho kok menurut wong ora bojo kudu muring-muring barang ning sawah. Ayo akaka wae ora mesti aneh. Ora bojone ra seneng ora manuk kok ayem. Wong sing ngendhalek ana seneng. Allah. Jadi bojo mulai tersinggung pilih Pak aku sumpah kok. Ayo wong lanang-lanang sing sumpah kebayane rumah bojo ta manuk. Rumah to. Berarti bojo be manuk nyeneng. Ya ora iso ngono, mergo korsane Allah. Masalah adhakan apa? Kuncinya nang apa fa'il. Nggih, kata kuncinya nang fa'il Allah. Lagu paling angel ya. Jadi sampean saiki latih tak warai kuncine nggo hafal Quran kare kuncine lafaz Allah iku cekel. Rawi napa cekel. Kesekali lafaz Allah buat cekel kuwi ora janggal bae kehidupan masa lalu. Ya ora janggal cerita nak kita sampean uripe selawase. Ana kita ora usah kuat. Neraka iku berarti kehidupan. Asal gue iman itu hebat, ora hebat sih. Diobong koyok ngono kok ora mati. Kalau enggak ada rahmat pengiran. Kowe kudu bangga nang neraka diobong koyok ngono ora 70 panase sama. Iku neraka lah jaga sakit. Ya mergo ana rahmat pengiran, iki ana rahmate pengiran. Nah, rahmat itu terus no. Padahal sebenarnya rokok iki donga, ya Allah, sebagaimana Engkau mampu nguripno kula ning kepanasan ini, ya mampu ngentas kula saking neraka. Makanya banyak nih cipta juga neraka niku ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Takoki malaikat, kuwi juga neraka pangeran iki muni ya Hanan, ya Manan dat separing. Jadi, apa hubungannya? Ya, masuk neraka tapi jangan rahmat pangeran. Kalau rahmat pangeran harus wajar. Akhirnya be pangeran kon aku malaikat. Kalau dijawab ngoten terus sampai Allah. Hei malaikat, kaulaku iku pindah ning swarga, ben wiridan swarga. Nah, tapi sekali neraka kok wiridan waduh. Boe, penyelamat boe. Jadi tak warai trik-trik keluar dari apa? Neraka. Ya iya, kowe nek Allah kan janggal kan. Panas sih koyo ngono kok jauh urip ayo dengan kekuatan siapa coba? Allah. Kalau Allah sudah menunjukkan kekuatan itu dan rahmat itu kenapa diputus? Lane wa may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallu. Ora ana sing putus asa sing rahmati Allah kecuali wong tersesat. Akhirat pun sing putus asa sing tersesat. Ada sekali kami waduh boe takut bala boe. Wes sebenarnya muni waduh muni ya Hanan ya Manan. Muni waduh malah loro. Catat mati eling-eling. Dewatan kuwi dalem tenan dadi tak guyon niku cek ben. Ya mungkin ana gunane. Ya ora ana gunane kemeni waduh. Sing ana gunane tetep rahmate. Kholi dia mati sama waktu lalu tetap ilah masya Rabbul. Jadi itu sampai melebur rokok terus ngilangno masya Allah. Mereka masya Allah wes kayak itu. Lewat rokok panas yang ngono kerawan luar biasa. Bukan kesaktian yang luar. Iku kudu mbok syukuri. Dasar mbok syukuri kowe wis duwe kesimpulan pentingnya balik ning Allah. Maqamul auliya. Kabeh wali berasane wa dzannu alla malja'a min Allah illa ilaihi. Mereka yakin gak iso mlayu sangka Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Ora kok mlayu karo Allah mana ning mboke waduh malah lor. Wa dzannu alla malja'a min Allah illa ilaihi. Mereka yakin ra iso menghina Allah kecuali menuju Allah sendiri. La uhsisanan alaika anta tamasneta a'udzu biridho kamin safatika fi mu'afatika min uku terakhir apa wa bika minka. Dadi ngadepi jenengan Gusti sing saged namung balik teng jenengan. Salike ngadepi adabe Allah kae ngandal sapa Jibril rawani. Malik ya rawani. Allah ge keputusan sing wani sapa sing wani rubah namung Allah diam. Amane a'udzu biridho kamin safatika fi mu'afatika min uku ketika wa bika diwabika lan kula nyuwun bawur jenengan ningka saking kehendake jenengan piyambak. Ada wiridan ngono terus nangani ijazah terus jumlah orang mati terus jumlah payah. Tapi mulane ulama gedhingi wong-wong perkarane ijazah jumlah nek kula mboten maknane.
Nah, sama naro maknane ya jumlah ora kabeh. Jumlah ora makno. Ora. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi pilihane kok loro, nek ora jumlah makno. Nek makno kudu ngalih, malah berat kan. Nah jumlah rapati manfaat perkara ora filosofine. Milih ndi? Apa? Jumlah itu tergantung jumlah. Jadi filosofi yang ditanam oleh Nabi luar biasa. A'udzu biridhoka min sakhatika, bi mu'afatika min uqubatika. Kira wa bika minka. Jadi sawise Allah iso nglebokno kowe ning neraka. Terus kowe dipanati koyo ngono ra mati. Iku kesimpulannya apa? Betapa kuatnya rahmati Allah. Sehingga bisa dikalahkan oleh hati. Lah wong kafir keliru pas ning rokok wiridane ya wailatana ya wailana tambah terus. Lah kok cuma wiridan maca Quran wong kafir wiridan ya wailatan wah cocok aku ora bakal wiridan niku. Iku masalah kan apa? Jadi apa ya Hanan ya insyaallah lewat wiridan niku mau ayat khalidina fiya ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa Allah. Illa ma tenan tak warai, paham? Bener apa itu udah akhir dari segalanya. Hatinya biar awal kan liwat tok. Tapi gue kangen. Yang wa imminkum illa waridhuha. Kabeh gue mesti mau ngliwati. Waris itu mana ning ngliwati? Kok mandek? Lha opo? Ora lho tapi alpo tok. Kenapa? Tok malah. Gara-gara ning dunya anggar kepengin taat, mampir maksiat. Kakean mamsan sadali kenapa wong mlebu neraka. Ketana petoat ngaji sesuai ria, sesuai toma. Pas ngitmai Quran sesuai toma. Pas sholat, pas khusyuk ben darani khusyuk. Ini mampir dari Hasan Sadali. Akhirnya diwalet. Dala elape ben darani khusyuk. Kok sholat istiqomah, kok biasa dia ben darani istiqomah. Kangen mbek pangeran tapi kangen mbek nafsune dhewe. Senengane mampir. Salam ning dunya senengane apa? Mampir. Jadi sebenarnya, nopo mam? Betul kita tenan, betul ku yang mana rawol ya. Soalnya anak akhnal akhnia anisir. Aku itu paling gak butuh disiriknya. Soalnya naik suami ibadah ya, pamangkane Rasulullah kau kali amal, amalan soleh. Tapi kudu wala yusrik beribadah di Robi. Wani ibadah kudu rah sirik blas. Orang sama ni orang abot-abotan, aturan abot-abotan. Naik suami ibadah ya. Rasa sirik. Itu ulama anu sing nglatih diri macam-macam. Kula nu sik api antara gelem ramat jenengan pas ngaji sik api. Ulama riyen luwih parah meneh. Mau nampa barang saka murid, kuwatir iku opae mulang. Saking temen tapi tidak semua ulama tentu. Kalau semua ulama sampai nanti repot. Ya itu tadi, karena aturannya kan falnya amalan sholihan itu tidak cukup wala ibadah firman. Jadi Hamzah Az-Zayyad termasuk ahadul qurra asab Hamzah Az-Zayyad itu masyhur. Dia ini njaluk ngombe muridnya atau ngomong muridnya. Tuan termasuk kiai yang paling menghindari ngomong. Kalau berbeda boyong jarang kalau hubungi. Kalau biasa lu ngomong bisik. Bukan apa-apa itu tadi. Memang enggak mudah. Kan wong ambisi dadi kiai kalau ono sing derek ono sing ngatur. Ya saya enggak terlalu ekstrim khusyuk sih, tapi ya enggak terlalu ekstrim tomak sedikit-sedikit bergantung dengan wong li. Hamzah itu juk ngombe muridnya raga. Murid sing bar ngaji dene ramani semua. Padha ramani. Sing lucu Sufyan Ats-Tsauri malah parah meneh, gurune Imam Syafi'i. Dia tolong sumur, kelungan. Lha ya wis ditolong wong takok. Agar apa tulung tau ngaji aku, nggih nate tiyang mriki mboten nate ngaji jan sinten. Ngono ora usah. Engko nang dadi opae, aku mulang ku. Padahal sing jero sumur lho. Yo kok ikhlas nggak? Akhirnya ono murid sing nakalan, bolak-balik wong ikhlas kena dibodoni. Murid melayu golek wong beduwi sing ra seneng kiai, ora tau ngaji. Wong kemuni takoki ora tau ngaji. Nggih. Ya tak tulung lho pokoke kecemplung barang. Kowe sapa wong beduwi? Oke dong aja ublas. Itu lah nih, munggah. Jadi muridnya yang cerdas nakal, bolak-balik sih boleh ada ya aku. Nah, ini buat dan organisasi. Mana pulau nu termasuk kiai sing cara berpikir, sama dokter tersinggung, alim pikir ada gule orang ngarang. Tapi itu ya di antara manhajnya ulama. Tidak semuanya harus kayak Anda, tapi itu di antara manhaj. Saya juga fair, ini ijtihad. Memang harus ada yang kayak saya. Itu tadi untuk menjaga hubungannya murid guru, na iso ilallah wa ma'wah wa fillah.
Karena sekali kamu organisasi, saling kok kalau rata kau tersinggung, wayang ini bodoh rata kau tersinggung ruwet. Aku biasa. Senang ada suara aku bodoh, senang banget terus mau senang. Dikit anggap orang ganggu, namun orang khawatir buat suami beda utangan terus macam-macam. Ayo semacam-macam. Tapi itu memang ada ulama gitu. Yang masyhur Sufyan Ats-Tsauri nak kurang Hamzah saja. Jadi suatu saat orang muridnya diutang akeh, minta rekomendasi beliau tolong orang lain. Gimana orang lain itu kaya dan mesti sami'na wa ta'na bi Hamzah saja. Ketika dia minta, sampai Hajar, kamu tahu kan, saya tidak pernah minta air putih sama murid saya, ada keikhlasan saya. Masa saya sudah 25 tahun ngajar Quran, demi kamu saya ngutang no kue ning wong liya. Itulah apa, saya tidak akan melakukan itu. Lalu sampai sambil Husain Hamzah Azayat ngendikan ulama yang saya mengira bahwa Irak tidak ada adat itu baru kayak Hamzah Azayat. Dia termasuk ahli Quran itu sampai itu. Ada yang buat, kadang wong ini boleh mangsa. Iya karena ciri khasnya Nabi apa? La asalukum ali asro, la asalukum ali malah itu dulu kali. Ciri utama Nabi disebut Quran apa? Saya tidak minta upah, saya tidak minta. Tentu itu butuh teknis kan untuk tidak tomat kan butuh teknis. Ada yang memaksa tidak kenal, ada yang memaksa tidak menghubungi, macam-macam cara. Tapi tidak semuanya harus saya juga sepakat. Saya salahnya juga banyak. Tapi kamu lebih banyak kan? Karena aku ada konongo. Itu Pak, ya kaum tabiul mursalin. Tari tabiu malai salukum adro. Jadi ciri utama Rasul itu la salukum ali mala, la salukum ali adro. Sebagian diredaksikan tabiul mursalin. Mursalin itu apa? Tabiu malai salukum adro. Tapi kalau semua kayak saya, dunia ya rusak. Ini sebagian motivasi wong jadi kiai, jadi ulama. Wes wong ilmu tetap diangkat pangeran. Ya diangkat pangeran sing ngurusi terus apa? Lha iku dadekno siar. Meskipun kalau SPCR keblinger paham, tapi itu kan cerita ijtihad dilawan. Jadi kamu boleh melawan ijtihad saya karena ini urusan ijtihad. Tapi saya juga harus melakukan ijtihad saya sendiri. Aku ora perlu metuki sampean pas ngaji karena nanti menjaga ikhlas berarti kirene krana ngaji gitu. Sekali Anda diservis berlebihan, nanti orang akan repot. Kenapa orang tak kok ikut sewa kan? Itu repot. Transaksinya sudah tidak ngaji, tapi hukum sosial. Makanya Nabi itu sering. Ono sahabat tamu di Barno, ono sahabat tamu di Barno. Dan Nabi itu orang paling ramah dengan tamu. Akhirnya apa? Ada aturan. Walau annahum sobaru hatta takhruja ilaihim lakan. Kalau mereka sahabat juga tidak egois, harusnya nunggu Nabi saat milik publik. Hanya Nabi kalau ke masjid, artinya sedang milik publik. Ya berarti boleh dipeduli. Nabi kalau di dalam anggapnya milik istri, milik anak. Kamu jangan sowan. Tidak ada aturan sowan Nabi itu ngenteni. Nabi milik publik itu. Walau annahum hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Makanya masyhur Nabi nak mertui tamu itu di sofa di teras masjid. Berarti milik publik. Kalau di dalam milik keluarga. Anak sang keluarga disebut wala musta'nisina lihadil. Kamu jangan asik jagungan Nabi. Inna dzalikum kana idzin nasiya fastahi minkum. Jagungan bakas dunya nglarani Nabi. Nah akhirat udah bakas dunya. Cuma fastahi minkum. Nabi ape terang-terangan tak pantes kan. Aku paling aneh. Saiki kiai-kiai sing ora paling ngono malah didalili value kriminal. Ora aku lho masalah dalil. Itu ngaji musti kok. Aku lho masalah apa? Dalil. Mergo sekali masalah buyut itu la tadkhulu buyutan nabi la yuzana lakum. Mergo milik keluarga. Tapi sekali Nabi di teras masjid itu kata takhruja ilaihi. Saiki wong sama pukul apa? Ben awam lakoni lan ahli ilmi cukup melo-melo. Di hal publik. Nah, kalau jarang suan-suan guru kalau tapi kalau yakin kalau ikhlas pasti dipertemukan. Kalau betul sama kalau jarang suan ya. Ya karena tadi saya punya perhitungan khasnya ulama. Ibu mengira malah ketemu dia tengok ini pas ngaji ini tengok. Ya karena Tuhan tahu aturan yang benar dan di tanggung-tanggung kemudian malah ditegur tengok Rasul. Sakit ngadeng dekat harian Rasul. Karena itu tadi ada aturannya. Tapi sama tidak harus seperti saya. Satu karena ada ulama mungkin alasannya itu. Untuk merdu macam-macam. Tapi yang jelas tidak harus sama. Saya terangkan tidak harus sama. Umpama ulama sama malah dunia rusak. Itu disebut istilah fu'aimati rahmah. Asal kamu ulama. Tapi masalahnya kan kadang mau campur baur. Mau nyentak anak demi tamu. Nah, tamu kok anak rewel. Lu anak be tamu penting. Penting anak. Kamu ganggu, soalnya cara pengiran tamu ini ganggu anak, orang anak ganggu apa? Lalu soal hadis kali krim dewa loh, kok tentang anak ya orang akeh ya kan? Betapa pentingnya? Ya gue karena salah kaprah.
Baru kayak salah kaprah itu musibah ya kira macam-macam. Anake kecewa mergo diganggu tamu. Tamune ya ora iso tandek mergo ora rewele anake. Dadi la ilaha illallah wa la ilaha illallah. Anake yo gremeng, tamune gremeng. Bojone yo gremeng. Iku karapate kakean tingkah ya. Apate kakean apa? Tingkah. Jadi nak fair-fairan juga anak penting, tamu ya kena aturan. Kalau bisa ya kalau sedang milik publik ya milik apa? Ya kalau sedang milik keluarga, mana la tadkhulu buyutan nabi la yudana lakum la tu'amin wa nadirina. Wakin idza tu'itum kowe nak ditimbali du'iya mabli madun. Kowe nak ditimbali. Fadkhulu lagi sowan. Tapi wa idza ta'imtum fantasiru kowe nak sebar cukup yo nang bubat. Wala musina lihat. Wis yo kesuwen jago. Jelas ayat inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Nah, ulama itu warasatul anbiya. Memang kita tidak merasa seperti Nabi atau diposisikan Nabi, ya tidak juga. Tapi memang berlebihan. Sekarang orang itu suan ulama berlebihan. Karena ulama era seneng dunia, jadi restu urusan nyala, perdukunan, tapi buka toko. Mungkin ini dia kepengen di toko ras sampai ya. Bisa syukuran bertuku Innova, itu foto saya ratuan. Lalu malah nyisop perasaan kiai gitu. Untuk foto jawatan rakuat. Diundang uang syukuran apa? Innova. Kan kena siksa. Lu nak niat seneng kiai, sowan duwe 3 lembar. Kok ngamal? Disanggup mati, bah malah seneng kok jelas. Salam 13 juta kok ngamal. Nggih. Sudah sanggup mati mon, bah selesai kan. Ora, sanggup mau 50.000 didudono Innovane. Yo ngape pamer kok ngewek apa? Hai, wong pengen kayak 50.000 ngel-ngelok. Ini misalnya jaraknya pamutan, talasem, misalnya sak bensinnya 100 tumput. Ora opo, urip ngono ku lha. Ora seneng ya yo wis ora gambar. Nah, seneng ya kan ae ning dalem kan selesai. Iku salah kabeh. Mane disebut walau andar usul baru hatta takhul ilaihim lakana. Kula roh kiai sing wani nglakoni ngoten Mbah Demi Ati-ati. Itu beliau menemui tamu di bareng pas ngimami sholat di masjid. Tamu sopoe di bareng napa? Pas beliau keluar. Ya, tapi kita katakan kiai yang terima tamu asal ulama itu barokahnya luar biasa. Siapa yang memungkiri barokahnya Bang? Cuma kadang wong niru gak sadar kias ma'al farid. Kapasitasnya beda nih po. Nah misalnya wong alim kaya ya ibu jagungan kuat jam ya ilmu rantai. Lah kuwi misalnya jagungan setengah jam fatwa blunder kan. Lha iku jenenge kias ma'al farid niatno tapi ora roh korbe. Jadi kias itu gak oleh ma'al napa? Ma'al farid. Dalam. Oh iya, amin. Paham ya, jadi eleng-eleng ya. Jadi domirsaan teng Quran yuhi wa yumit. Semua itu harus. Nengok kowe mati jadi dipateni ya la ilahi tuhsyar. Bali ning Allah. Nah bali ning Allah piye nek Allah ngersakno diuripno kowe ya urip men. Nah nek sale swarga ge swarga, nek neraka ge neraka. Nek karena urip mati kersane Allah, mati sing kita anggap ra iso tangi meneh dengan kekuasaan manusia, engko ya iso tangi meneh mergo kekuasaane Allah. Jenenge yuhi wa yumit jenenge la ilahi napa tuhsyar. Fa ijazikum kamal sapa hukum sira kabeh. Fa bima rahmatin minallahi lintalahu. Fa bima rahmatin mongko kelawan rahmate Allah sing akeh. Mate mai bisa idatun zaidah. Sebab rahmate Allah sing apa wae. Biasane cara balaghah iku at-tangkir yufidu ta'mim. Di lafaz ku nak berarti yufidu ta'mim. Jadi kalau misalnya fama ya'mal misqala dzarratin khairan. Khairan ing apik apa wae. Saron ge elek apa wae. Lafaz ku nak dinakirono maknane luwih umum nggih, maknane luwih napa? Umum. Fabima rahmatin mongko kelawan sebab rahmate Allah sing akeh sing macem utama dari kami nawoi sanya Allah. Sebab rahmate Allah saratan linta iso alus sira ya Muhammadul lahum maring sahabat lahum maring wong akeh. Bola-balik iki nyebut domirsaan mat tekan kowe apik lah iku ya mergo rahmate Allah. Kalau rahmate Allah ya kakuati wong nang didoni ape dipateni tetep kanjeng Nabi api gunane Allah fabima rahmatin minallahi napa lintah lahum linta alus sira to apian sira ya Muhammadul lahum maring wae sahal ta akhlaka utawa akhlaku kasane sahal ta tegese gawe gampang sira akhlaku ka ing akhlak sira to sabda tegese dadi apik dadi gampang apa akhlaku ka apa akhlak sira ikholafu nalikane nyulayani sapa kae sira wa kanjeng Nabi swaper banget
Ya, saiki tak kiai paling wong sowan salah sithik-sithik. Zaman sahabat Nabi parah tenan. Wong Arab tuan Nabi ini masjid kuwi ocor-ocor ning tengah apa? Masjid. Parah, napa? Parah. Tengah-tengah khotbah dikat, diinstruksi. Ya semuanya duwi betul. Ya semuanya cobane kiai langsung betul. Mbok gedhi iku sing ikhlas. Sing ra beduwi di peradaban iku ya malah ra ikhlas. Sing beduwi ikhlas gak duwe napa? Peradaban. Ini melane orang ono sahabat guwedeng be Arabi. Perkara Nabi pas khutbah dikat. Tapi akhirnya Arabi itu paling diseni sahabat. Kalau Nabi pas khutbah agak sopan. Boten trimo pas ngaji pas khutbah di depan umum Jumatan. Ketika kata khutbah ning bab Nabi maknane khutbah Jumat. Kalau Nabi boten ate pidato teng podium boten ate. Mane khutbah Jumat, bukan khutbah pidato niku. Nabi pas khutbah Jumat. Iku Arabi teko. Arabi ini ya cerdas angen-angen. Nabi bakas kiamat. Wis disomasi. Ya Rasul, jenengan bakas kiamat terus iku kapan? Bokas bakal gak jelas tanggalé. Aku ora kacer saya. Ya ora cerdas. Akhirnya Pak Arodo andu. Nabi mengabaikan. Arodo itu mengabaikan. Akhirnya sahabat gonjengno. Tidak menilas mak. Paling Nabi gak pireng, mulane dibarno. Sing sahabat liyane nganalisis. Kali sama kau, Nabi rasa seneng, melani ngembar. Akhirnya bantah-bantah dia sahabat. Kita ada Nabi rasa seneng, kita ada Nabi rapati kira-kira. Dasar Arabi balenin, nah ya Rasulullah mata sah. Bukas batas terus kapan? Boleh ini usaha Arabi, Arabi itu orang malah dene. Wah, nak menolong Nabi gak berkenan, gak orang bisa balenin. Sampai bentar akhirnya Nabi gak. Nabi wong pinter ya, Nabi wong pinter. Akhirnya Nabi tak balik, Nabi ada takok. Wis dibekal opo? Jadi diwale Nabi. Kira tukang takok kapan kiamat, lagi disanggup opo. Jadi Arab itu tenang. Ma'at tadzulah kabiro sholatin walasian. Illa ani uhibbuka. Poso ya rapati akeh, sing standar-standar. Sholat ya sing wajib mau. Cuma kula seneng jenengan. Kula seneng banget jenengan. Terus Nabi masih ngendikan almaru ma'aman ahabba. Wong iku sok ben dikirim sebagian riwayat yuhsal mar'u ma'aman ahabba. Iki maksud almaru ma'aman ahabba. Wong iku sok ben dikirim mbek sing diseneng. Wis sak sahabat muni Allahu Akbar semua nang mbek Arab. Mergo dari sahabat fawwah. Mana malu misa amali sholihin. Kita ora bakal iso ngamal kok ngamali wis. Tapi barokah seneng kok padha. Ini jadi wong alim masih ini rugi. Jadi misalnya hafal Quran, hafal hadis, itu mau alim di swarga, bariku penggemar. Kuatnya nopo. Loro, jadi wong alim lara-larane wong. Sinaone wangel dirakate suwi, jebule wargane. Jadi pengumuman pertama itu wong alim tetap aja pengumuman kedua para penggemar. Aku Nabi sabar ya. Jenenge lintan apa? Sabar. Tapi akhirnya baru kan. Ana segeman gedeng bedui-bedui. Baru kan ketok asline Nabi ngadepi wong desa napa ketok napa asline wong desa wis parah tenan. Mau apa ae ditakokno Nabi. Nanti sing ra pantes-pantes ya. Kula maca hadis paling nangis iki. Hadis yang Ibnu Majah malah nangis menan. Jadi ada seorang perempuan perempuan itu ibu ayalan. Dia punya cucu kecil. Itu didekap pas Nabi jalan-jalan. Wong itu tenan wong awam semua itu. Dekne wong ngurupno pawon. Ya pawon kuno tek ono, ya ono kayune ono. Iku tiap genine mulai bulat-bulat itu didekap ngedok. Kok ketika genine mati disebul. Ya sudah begitu. Poin nunjukno betapa dia itu menjaga anak kecilnya tadi. Ya, menjaga apa? Anak kecilnya itu dari neraka. Itu satu-satunya wedok sing tau nangis Nabi nang sahabat tuh. Sampai saya ngira jangan-jangan rohnya Nabi itu meninggal. Jadi saking nangisnya Nabi haru. Akhirnya wong wedok bareng ngerti ada rombongan. Ya ning desa iki teng satu bedui itu ada rombongan Nabi terus kampungnya kan gunjing bahwa Nabi mau liwat. Terus wong desa dekat anake langsung ngejar Nabi. Mati ternyata Nabi dekat pas di napa cara tani di dekat nih. Pas masih di kawasannya dia, jadi Nabi tahu betul dia sedang menyalakan apa. Jadi dia tahu, ya Rasulullah, bisa amta, wafiriatin kulta,
Kamu bilang kan kalau Allah itu arhamu min hadhihi bi waladiha. Kamu bilang bahwa Allah itu lebih arham, lebih sayang kepada umatnya ketimbang ini pada anaknya. Apa kamu melihat bahwa seorang ibu akan mencemplungkan anaknya di api? Terus Nabi Nuwan. Hanya orang didorong supaya kalau kamu yakin arham min hadil walidah dari seorang ibu ini, harusnya kamu yakin tidak mungkin dong Allah memasukkan hambanya di neraka. Jadi mlebu neraka ora butuh keterlibatan Tuhan. Gak mentolo pangeran. Karena itu tadi karena Allah arham minal walidah. Allah itu luwih welas dibanding seorang ibu. Terus dicetok. Jenengan ayo pirsa ya Rasul mungkin nyebut anak kula ten neraka. Nabi nangis ketika Nabi nangis terus karena Nabi tahu faktanya orang itu durung Nabi nangis mengintip ilaman aga wa syarruda. Wong sing ndelurung dicekeli pangeran malah mlebu de. Ana aku pesan ra usah mlebu dhewe. Bukan liwat Jadi sebetulnya untuk masuk neraka itu sebenarnya yang malah sulit. Menurut hukum Allah justru mlebu neraka sing paling sulit. Tapi lu ilaman apa? Wasar. Mane wong kafir dicontohno kaljian, jian iku koyo laron sing golek iki. Wong dekne habitate ning gunung. Terus apik-apik ning gone kuburan. Moro kampung gak wis angel. Mlebu omahe wong liwat dalan-dalan cilik iku yo. Tetep ae berburu api. Paham ya berburu napa? Api. Ayo disebut apa wasar. Wong rokok yo ana lawang. Ayo angel. Lha ya kita kan lucu, kadang bayang neraka aja serem-serem ta. Swarga kan ana lawange kan. Ya angel kan butuh pintu, butuh kunci. Lha neraka ora lawange kan. Kita ora nyekel kuncine muga-muga ilang misalnya, Pak. Lho bener kan? Sebetulnya susah juga kan makanya. Yo ono, lho nggih kan? Lho kan bayang di swarga tok sing angel kan, kudu ana kuncine kan. Padahal kita jelas juga kuncine miftahul jannah. La ilaha illallah. Jebule lawang ya roh. Sale antarane pitu mbek 8 ya riwayat nek mboten pitu napa 8. Wes saiki neraka ana pintune gak. Wonten kan kowe ra dikuncine kan. Lah artinya bagus kan. Lah ya artinya bagus kan. Iki tutupan kan. Tapi dasar tadi manfaat kok enak tertantang untuk masuk itu. Iya tertantang wong Yesus iki wong abawan. Akhirnya ning dunya nglawan pangeran. Wa minan nas mayu jadilu biduri ilmi wala huda wala kitabin. Aneh kan. Lho pangeran sing wis nyata dadi pangeran. Wis nyata layak disembah dia nyembah watu, nyembah Isa. Itu aneh, pikir wis aneh itu apa wasar terus. Wis saiki ngene tak takoki wis sampean jawab iki. Wong zina beda zina enak sing ra zina. Zina iku bahaya. Pangeran wis sampean tiap maksiat akhirnya luwih ruwet. Butuh bayar, butuh ngerayu misalnya ra bayar. Ruwet. Ayo ke maksiat apa sing gak ruwet? Ya tengok-tengok ning omah rasa tabrakan. Maksiat misalnya mateni wong, engko ngadepi dipateni. Ngedaro narkoba ngadepi polisi. Apa sih maksiat yang enggak masalah? Enggak ada maksiat yang enggak masalah. Seluruh yang soleh-soleh sing gak ilmu nganggep enak cah maksiat apa-apa oleh. Oh itu omong kosong. Saya pernah ditanya oleh pakar sosial. Pak Bah, katanya jenengan, maksiat itu tidak enak. Ya tidak enak karena maksiat ada aturan. Jadi apa gampangnya tuh? Yang tidak ingin berzina dengan orang-orang cantik di Jakarta. Itu lebih gampang kan? Saya ada ingin zina dengan artis-artis di Jakarta atau orang-orang cantik di Jakarta. Selesai kan? Turu, selesai. Tapi yang ingin zina misalnya, harus bayar, harus kasih ini itu. Angel di. Tidak kan? Artinya jangan kira orang yang ingin masalah, itu lebih gampang gitu. Karena kalau kita ingin masalah, itu lebih butuh uang. Butuh materi kan? Oh, balen malu gak penuh tekan sama gak mesum. Jadi pentingnya ulama itu hujjatu wa fi'ardi di sini. Kepengen marah nanti, enak ramaling kan, maling butuh nyediakno wong erat pas turu, butuh nggawa senjata dan apa garong juga gitu nyiapkan senjata ini. Begitu kan. Nah ini misalnya, tentu tidak semua artis jelek kita sepakat, tapi juga tidak semuanya baik. Yang berkeinginan seks misalnya dengan orang cantik di Jakarta, sama yang tidak ingin gampang mana? Saya tidak ingin kan? Karena untuk yang ingin, gak bisa kan mentang-mentang lanang terus aku kan gue ya, sewadu ya. Panpiro. Enggak artinya selalu yang tidak maksiat itu lebih gampang kan? Itu disebut wiridu bikumul yusra. Tapi wong itu tekelek, jadi wong soleh kok kuwi cara enak wong nakal apa-apa. Lah iku keliru kata siapa? Ayo kowe apa nak zina terus iso cucu moro nggon lonte.
Gak iso kan tetap bayar kan metuki germane ono prosedure kan. Lah iya jangan kira dalam maksiat itu tidak ada aturan. Tapi setan pinter ngridu wong ben nganggep maksiat itu gampang penak padahal tidak ada masalah. Yo ono aturan. Iya, sama nak kepengen judi ning Mako kudu nyiapno uang sakian. Ape boke wong wedok uang sakian. Mendingan tak usah. Jajal ke ape salat. Wudu wow akbar mek ngantuk selesai. Ora tau wudu. Dadi iku disebut yuridu wa bikumul. Lah anae wis maksiat ngono lah wong berburu. Lah iku neraka jare pangeran. Jadi samane pangeran neraka ku ono pintune ya tak tutup jare pangeran. Harus penak neraka. Ketutup kita ada kunci ini kan alhamdulillah kita kan gak ada kunci kan gue nak beda aku raro pokoknya iya kan jelas kan Allah lewat Allah ngendikan jelas kunci ini swarga diwaringi taran miftahul jannah ayo apa Allah kajian nabi ngendikan cong miftahul nar kuno jono Allah arham mulane si walidah tadi ngendikan oh nak ngoten asal kowe gak syirik tetep potensinya mlebu swarga asal ndak syirik disebut innallaha la yaghfiru ma fitat wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Saiki wong ngel mayasa ono sing nyaratno istighfar nyaratno tobat berlebihan sak kadare mawon yakin jembare rahmate Allah. Lho soal kita nyaratno istighfar ya nyaratno wis pokoke wong apik istighfar piye wae kita butuh rahmate Allah. Tapi kalau nganggep istighfar ku syarat karena berarti agak ono liman yasha. Apa tobatnya wasi istighfar sih? Apa tobatnya kali Joko? Oh, Mulane penting ngaji be ulama teng mriki. Wong ben roh duduk perkara ini. Dadi mlebu neraka luwih angel pastikan. Bar ngaji kowe tulis ning kotak am. Ternyata masuk neraka lebih. Kita kalau Allah arham min hadil walida, Allah luwih welas tinimbang seorang ibu sing ra bakal nyemplung anak ning neraka. Allah ya. Apalagi kita tinggal pulang saja. Enggak, habitat kita itu di surga. Nabi Adam nih surga. Mau sok omai dewi karo. Semua omai setan rokok. Apa lele uang. Habitat kita ini surgawi. Mbak Nabi Adam murid ning ndi? Som ning ndi? Lho kok golek omai musuh lagi lele. Jadi lebih gampang harusnya karena kita hanya kembali saja kan apa? Kembali. Usomai. Mulane ketika Nabi uang sebenarnya nak swarga iku apal kan. Ya roh carane mlebu, roh carane golek kunci karena harusnya lebih gampang. Nah yang masuk neraka itu ilaman aba wa syarrut. Jadi koyo jian cara kene semacam laron. Wong uripe ning gone gumbrulan iki lemah apa jenenge? Ora jenenge jero lemah apa jenenge? Rong. Usine wis habitatnya di situ kan selesai. Marani ning kampung goleki lampu kadang ngoman tutup ono bolongan cilik tetep nurani. Padahal kok dadi sebabnya mati. Ya iku ndikane Nabi walau dakhul jukhradab ten la dakhaltu. Wong Islam melok bento pisan. Umpama tradisi Yahudi Nasrani sing salah iku kok ning jero jukhridab ning jero leng tetep melok. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong dalang maksiat wis digayangen. Ora digayangen piye? Misale wong ayu ning Jakarta, geleme dikeloni iku tarife sak miliar. Lha luwe enak. Angel. Bojone kok mahari 100.000, gelem. Gampang di. Gampang bojo kan? Tapi orang menantang. Mari berkorok kan nih, lu kok iso? Wong maksiat luwe angel kok. Menantang. Sebut kada di kuku. Jadi buatan ilmu Nabi bayangno. Latat tabi'unna sanana mangkana qoblakum. Sebagian dia maknane sunana mangkana qoblakum. Kowe iku tetep anut tradisine Yahudi Nasrani. Qalu an-nasara qala fama. Hatta law dakhalu jukhradub den la dakhaltu. Adat Yahudi Nasrani sing salah wae umpama wis salah njlimet iku mbok. Kulo nate ketemu pakar ekonomi sak dunia ini cerita. Andaikan ekonomi ikuti Yahudi itu negara dunia itu runtuh. Nah, zaman pikir orang itu berdagang falas, uang didagangkan dengan uang. Falas. Berdagang saham. Lumpuh mau dunia ora ana petani, ora ana sinandur mati, ora ana sinandur telo ya mati. Ora ana peternak ya ora ana sapi. Lah iya umpama kene ana wong iki lucu, uang didagangkan dengan uang, terus manfaatnya kanggo manusa apa? Wong ora dipangan. Tapi mari cepet sugih, akhirnya wong Islam dhewe seneng malah perdagangan falas.
Padahal falas itu misalnya dia duit 1 miliar yo angka, 2 miliar yo angka. Tetapi wong Islam sing kecelok cerdas itu sing duwe saham ning falas. Sing kecelok bodoh sing duwe gabake. Lah, lu dene wong Islam dhewe nek cara berpikir begitu. Padahal nak berpikir simpel. Di duit tujuannya cukup beras, di beras tak wis. Tapi orang gak gaya ana duwe saham ning falas kok. Iku kok angel duwe ne saham misalnya. Barang wis duwe ora ono gunane wong angka-angka tok ora kena mbok pangan. Tetep sih mbok pangan beras kan. Lho beras itu hasilnya valuta asing mau hasilnya petani. Iku paling tapi ora gagah yen ora duwe ta. Nang dikane Nabi, mbok wong Yahudi di tradisi sing jelimet kowe tertarik mengi. Laqad tadkhulu juhradubin la dakhal duh. Iku paling. Nggih teng kantor. Jadi iku paling